Nos a invita pueblo di Aruba pa bin conoce ken SKOA ta. SKOA tin un fundacion cu ta existi casi 50 aña, cu tin 46 scol y hopi biaha hende no sa den comunidad cua scol nan ta di SKOA. Pa e motibo aki nos a pone cabes hunto y nos a bisa ban wak con nos por haci pa hende sa ken nos ta. Conhuntamente cu un dia di inscripcion pa cu e mayornan por bin inscribi nan yiunan cu ta drentando kleuterschool y tambe cu ta drenta prome klas di basisschool. Nos ta en total cuanto scol bou di un solo dak? Awor aki nan 46. 46 y banda di e 46 scolnan nos tin tambe nos stakeholders nan cu nos ta traha hopi pega cu nele, cu ta MDC, nos tin Fundacion pa Nos Muchanan, nos tin FAVI, nos tin Telefon pa Hubentud, nos fundacionnan, otro fundacionnan cu ta sostene nos pa duna informacion na nos scolnan, den nos scolnan, nan tambe ta kinanan. Juffrouw, esaki ta puramente scolnan catolico. Tur scol aki ta riba mesun liña di manera di estudio y tambe e nivel? Nivel sigur, pa locual ta estudio, locual ta e parti di e rekenen e taal, sigur cu si. Locual ta e parti innovativo, mi tin cu bisa no. Cada scol tin nan caracteristica cu nan ta defini nan mes den djele. Bo tin scolnan cu ta, por ehemplo, ta dirigi mas den conscious discipline. Conscious discipline ta e parti caminda cu nos tin un par di scol cu ta bezig esey, caminda cu full team. Nos tin uno na San Nicolas cu practicamente full team ta practica e conscious discipline, caminda cu bo ta siña e mucha, bo ta anda cu e mucha na otro manera, cu locual ta normal den sentido cu e mucha bo ta en bes di straf, bo ta papia cu nele, bo ta dunele, atendele riba puntonan otro, no? Por ehemplo, pa ta mas amabel, pa ta mas cu respet, etc. Banda di esey, nos tin scol cu ta completamente digital. Nos tin Frère Bonifacius, cu ta unda nos pioneronan den scol digital, cu a cuminsa casi 7 aña atras, nan a cuminsa cu e iPad, y awor aki nan nan ta un scol, cu mi bisa un pioneronan, no di solamente di SKOA, pero di Aruba, cu ta full digital for di klas 5 te cu, sorry, klas 4, 5 y 6, nan e aña aki nan a cuminsa cu klas 3 tambe, no full, pa wak con esey ta bay. Pakico no full scol? Pasobra como un alumno ta cuminsa scol, ora cu cuminsa klas 1, 2, e ta siña e parti di skirbi, anto bo kier pa e tin e fijn motoriek hopi bon domina. Si bo ta usando un iPad of bo ta usando un otro medio, otro device, ta mas dificil pa bo defini e motoriek. Dus pa e motibo a scoge pa e alumno ta usa e iPad solamente den klas 4, 5 y 6 y den klas 3 solamente parcialmente.